Tuir observadór akademista Universidade da Paz, Adolmando Amaral Soares hateten, tuir loloos membru governu hamutuk 46, maibé tanba balun pasta rua ne'ebé publika membru 43 de'it. Oitavu governu ida-ne'e iha polítika no tenke iha orsamentu jerál ida para bele asegura no ezekuta orsamentu hodi bele responsabilidade polítika sira-nian. Tuir loloos ne'e 46. Mas liafuan ne'e Adolmando Amaral Soares haktuir ba STL iha knaar fatin UNPAZ sábadu ne'e. Akademista ne'e relata, oitavu governu iha polítika no tenke iha orsamentu jerál ida bele asegura no ezekuta orsamentu hodi bele responde polítika sira-nian. Hein OJ 2020, bainhira governu aprezenta, Parlamentu halo diskusaun, no depois Parlamentu aprova, sei lori ba Prezidente hetan promulgasaun, governu bele ezekuta ona. Tuir loloos ne'e 46. Mas tanba iha ministru balu kaer pasta rua. Por ezemplu, hanesan ministru sosiál, mas kaer pasta hanesan vise-ministru. Primeiru-ministru rasik kaer pasta mós hanesan ministru interiór. Ne'ebé totál membrus do governu iha oitavu governu ne'e 46. Maibé 43 de'it mak publika tanba iha balun kaer pasta dobru. Agora, oitavu governu tenke iha ninia polítika, no tenke iha orsamentu jerál do Estadu ida para depois bele asegura no ezekuta orsamentu ne'e para hodi bele responde ba polítika sira-ne'e. Nia hatutan kestaun mak sei iha orsamentu OJ 2020, tempu ne'e to'o sira ezekuta ka lae. Tanba ita iha fulan ida de'it ona. Fulan tolu ba oin, ho OJ 2020, governu nia prioridade iha setór ne'ebé no bele ezekuta ka lae. Natalina Lopes, STL News.